lendo lagi sering sesekat seko yang ngebakat negara nongkrong di warung edan. Si loro maning iki dipunduti apa Gus? Moderator Gus. Keloas nggih wonten. Bateran cinta ya wonten. Kalau asbe sing tabuhane kepenak. Nggih. Anu pun niki. Oh nyawer tok. Nek jaluk laku tesing mboten kuotane, Pak. Yang ku angger tae nggih diaturna. Oh, Bos KL. Oh iya, dibuka Semoro. Nggih. Sing penting lagune kepenak. Iya, Nini Cerina nggih. Siap. Sing penting sing buket ya Mas. Iya. Sing dibengi kepenak lagune yo. Aja sing angel-angel lagune apa miki? Keloas. Halwas gawe jaipongan sing buket dados. Aja sing angel-angel men kepenak iki. Ya. Lagi bikin temenan ya caloro ya halus kayak Sri Kali Kalau asati zona gaya kalau as tunggu sampean balik rapi lawas nomor ngene ku lagi pengen tunggu sampean balik rapi pengen layang-layang kuring ini pengarangan hati
tak ngibinge yo gaya jaipongan Sunda karo kayang dah itu main sampai bawah hati randa para jernih oke balungan iya sampai bawah super power asik campur sari Indonesia benua Asia planet bumi galaksi Bima Sakti ya akhirnya putar maningir putar maningir saya suwe Irma jan pinter golek megot sebulan ajan jagung batine be padha ngiping nembe be ngadeg karo jagung apa maneh niki sing nonton besi betang nggih bapak ibu nggih nggih dilalah terang lagune kepenak nggih jal bawa ir lagune Gubuk Asmara dari Bos KL nggih menceritakan tentang percintaan di dalam gubuk. Ceritane kowe penayagan balik angkuk. Terus lawong jaga. Harap check in larang. ngeri temen lah. Entong go tuku panaga duit. Dilalat liwat weruhana gubuk nang pinggir gili. Wonge mangkat apa ora? Ora wani kok. Bareng anak gubuk nang pinggir gili leler. Terus nembang nyingkar nyingkur. Kejal. Nyingkar nyingkur. Nyingkar nyingkur ki tegese umpet-umpetan. Suarane jan kaya Umi Hafifah pokoknya. Ya main kan nak. Ya tuli ketone.
Masa selebriti aduh yang membuang. Sing perak. Perak kan anu kulina krung. Iya betul. Kayak jane umpamane yang bladek pitung dina oh ya jebulane ya pada bae. Ya kayak gue ya. Iya. Sing jenenge wong krungu musik, krungu nyanyian kuwi padepe kaya olah-olahan. Sate mbok enak. Enak. Bladekna pitung dina sesuk ora doyan. Iya blenger. Kepengin kangkung. Iya. Kangkung enak dibladek sesuk asam marap. Asam urat. Asam urat. Asam urat lah. Asam uratnya kumat. Kepengin ganti maning. Jangan tempe. Nah, jangan tempe. Tempe. Bahaya marem. Iya, suwe-suwe ya suwe budek. Budek. Tempe bae suwe Bener. pitung dina bladekna budek. Terus tempe pengen jangan kacur. Kacur bae pitung dina ya. Cemret. Kepengen jangan gandul. Jadi wong kowe kaya kowe ya pada bae wong ngrungokna musik, ngrungokna nyanyian, ndeleng sinden asal urung tau kelakon krungu, suarane kemoen banget. Oh, nek wis kulina. Oh, anak wis nyanding bae. Mulane nyong ngomong kaya kowe ya Iya. nyong nembe krungu ceritane kancaku. Sinten? Apa maning? Wong pacaran ya kaya kowe. Iya, Ngeranyaran, bonceng ngalor ngidul, bonceng ngantok bermain. main. Pokoknya serasa dunia milik, Milik berdua. berdua. Tepuk tangan. Ning bareng wis tahu turu nang wetan, turu nang kulon, kulon. suwe-suwe krungu tutek. Lega kowe. Bebeh. Bocah mangkat. Ya nasi mangkat. Terus bareng wis padu guling-guling nang cor-coran kan ada. Cemburu-cemburuan. Jane yang ngertian drama. Ya men lah wis. Siki wis ulih pedan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Melu Patri ya melu seneng, Mbok. Timbang ulih penayakan. Gratisan trok. Bayar Ning siku sana gantine kuwi sayem. Alhamdulillah. Sayem. Main bocahe menik-menik. Menik-menik. Yo bawani maning gitu dan nu padang guyu ya lah aja. Guyu ket mau Wah. Nanti kepoyuh nyung jek. Lengsem yen ke mutan. Lawak angel-angel sinden ora gelem guyu. Ngormati yang karena wong lawak. Telung dina maning lah. Ngormati yang karena wong lawak. Kuwi ya jenges. Wah, kuwi ya jenges. Oh, ala ben diguyu ya ngono diguyu. Lelampahan muri Tresno tuhu tresno tulus nadyan ning gubuk asmara. Gubuk serasa hotel berbintang. Bos KL mangga buka sandung. Sandungnya Mas, kayak ngapa? Betat sandung apa mboten? Dari Bos KL salam buat Mbak Kerina.
dari Kalipoh, thank you. Dari Kalipoh, thank you semuanya. Mas Kardi semangat. Ajan Jagong, Dinda mengene, Mike kena ayu lagunya pakai sing kangeneng ati ya. Ayu sing nembang, siku sing mimpin ngibing, Wiwin kudu melu menari-nari, menari di atas penderitaan siswa carito. Walah kowe wor. Manu balaku ya suka renang sanggar tuh biasanya mahasiswa carito ya. Anu hopeng saya itu teman saya itu kalau lihat jenengan, oh kamu sini Win, ijolan Wiwin sini Wiwin, ya kan ada yang mau liwat. Nah kabar persiapan kaduse pokoknya wah kira-kira orang gue sikus kon keliling
Ayo anak-anak jangan malas. Ayahmu pingin lihat bagaimana kamu bekerja. Ya Pak. Malam ini pingin nutup. Kasihan dong. Sini. Ya, makasih. Hah? Jambu alas ya. Dari siapa? Kaget orang. Ya, setor ya, kejar. Jambu alas niku saking bose. Boleh jambu alas. Langsung puter. Ibingannya sing kompak. Ayo, om anak om Ritoi. Rewangi om. Ponakan sikus arep karo lenggah ora apa-apa om. Iki ada tarian jambu alas yang dipimpin oleh penandang kita Mbak Sikus. Jambu alas ning digarape apa kayak jadilan ya. Mboten apa-apa nggih, Bos. Wiwin mainnya mana? Ya. Hey. Iya. Shooting, Mas. Kelingan manis sempe Jur kelingan ramah kemujune Kasih sayange Karep hatiku lakon dadi bojone Orang main lakon melu duweni gula ada semut turung raja aja jadilan rombongan Sekar Bima Turangga. Tengah-tengah ora bakal luru ganti. Harap sehidup semati, senang sedih bareng-bareng dilakoni aku alate manis rasane Harus kita ikhlas ahli aradane sayang ewi duwe bojo terus hati kepadatan nalongso rasane hati yen aku ora kelakon melu duweni inilah senam musik Jawa bersama Sekar Bimanya Indonesia.
ada semut turu meraja ajari Kandeng batin yen gulabi jadi kami Dekati hati orang bahagia Goyang semut ini namanya. Sedih bareng-bareng dilakon jambu alate manis rasane ana silas tak anteni ragane sayange winduwe bojo ati batu jerno rasa tenang aku orang lakon melu Tepuk tangan buat Sinden Sekar Bima dan Om Rito Budoyo. Terima kasih Jan. Kompak kepenak penjagane seneng nyong sing dodol ya seneng. Mun nggih para sederek nggih. Mangga upami badhe kondur nggih mangga ngaturaken sugeng kondur ngenjang kepanggih malih teng Gumawang.